Hepper neb Laoise Mainistir Laoise Craobh Iomána Laoise art lo ag Leathcheannais na bliana scata. Mar sin has siad fósatóir gíorchá Craobh an chauntéis a chéile an idir Domhnaigh. An aireocht dó a bhuach na mbliana, nó aireocht le buatóirí fenaidir go Rathdowney and Abbeyleix áit meas Leathcheannais. Ní hála trisláán an tráspta Leathcheannais Iomána Laoise. For Lauder ag Mainistir Laoise sé Oisín Carolyn captain agus cosantóirí Lauder os a choirle Aaron Carroll, Lawson Opulor agus Liam Doyle. Tusa maha freisin ag Mainistir Laoise cumad súl Liam Delaney Fionn Mahoney agus an lán tosaí ón Fennelly. Tá ráthhrú déanaach dénta Rathdowney and Abbeyleix an Cluiche agus an céad councilína leacúil le Scott Pearson is stigan an Theo Fitzpatrick. Tarhuela insna Lína Lehosig agus Brendan McGinley is stigan an Owen Burke agus tusa maha le lehéadí Paddy Purcell agus Ross King. Slú jazz ballisteachtaí Port Laoise Tránón an Ceithre Club céine ag immert insna boudaí Leathcheannais is bhí ann a Nura agus é sin ráte becercamid fééis do máíocht de ósár Goransa Tránón an Ceanta Sleanheisteach ag an tús ag Mainistir Laoise deisanta ar a David agus an Ceanta nada has a líontán. Ó tús maith Colin Byrne Shelf smacht an sonige agus ní raibh rud amháin ar aintí cíimid a rís baile agus nasta na cosantóirí fácan i dhéig agus cúl luach an son ag Mainistir Laoise. Is Rathdowney and Abbeyleix Eric Socrúisteach ag tá Shelf ar náis a ríist ag Naomh Laoisrian agus well dechartaí an Ceanta na Ghordaach ag a deire búlta chun tosaigh ag Rathdowney and Abbeyleix agus ag a deire seansa go siúd dullar an únsaí agus scóir ag tastáil an Ceanta ag Brandon McGinley an íogacht an son ag a siúd agus Haran Trasnán na fórna anna chortham ag an tús an seo. Cho chuin ag teachta seach sa Cluiche agus an bhearna is luatra. Ceanta Sleanheisteachtaí Dylan Carroll. Gánín an Omracha Spórt tucha dómh an son agus Deireadh ag a bhar leabhar parca sin é Padraig Rafter agus tá Ceanta Haran Trasnán na fórna ar chóscóir be sé deachraí de scarúnt í chéile. Leis Paddy Purcell an immerthóir se siúd. Siúrann son ag carú leis na cosantóirí. Ag a deire Mainistir Laoise. Shelf Cailton son agus well beg díma orthe leis a count on Shantanis ag Ross King Ardamani art scóir aige. Ar chóscóir bouthú an eile. Sin tam go machta chéile réisiúm tamágus gan dadanéach ar idir na fórna seo deis ag Mainistir Laoise rih le Hauman Ceanta ag Cormac Byrne Haran Trasnán aige. Bhearna is luatrach an Marisha. Is spás golóir ar an son Rathdowney and Abbeyleix agus an Ceanta Glanta Bridintar an Barch mar chin sibh leis na trachnaí dul trasna le seachtaí beag an ús agus Tránón nach bhfuil mar molla berta ach le réasúnta go dtí seo chun Rathdowney and Abbeyleix Ross King cúlín masa céad le ceann má heile an son ag tús an dair lethe í gafa cúlín chun na mahasa. Cool bar a féhrú leis a ganson a carín leis é glanna ag a deire agus Deireadh ag Mainistir Laoise dul ar an úntaí Ceantam smachta go háling is ag brú a teachtasteach ón gosantóireach ag a deire Cormac Byrne go halíonnta scóir an Cluiche go dtí seo ag Byrne. Leis a chun Naomh Laoisrian bouthúán eile an Ceantam stigan san ád contortach agus tá cool ag ón Fennelly ag a deire le scileáling isteach sa líontán críocna an son aige cíimiid a ríist teachtasteach ag turling san ád contortach ach ag a deire na súla aige Fennelly le scilt an scá agus cool maith a ríist an son aige. Leis brú ar Rathdowney and Abbeyleix. As iad taobh hir bouthúán eile scóirnig tastáil an Ceantan Cluiche Ibrithe chun tosaigh gúil in cruúig fight an sonnig an tosaigh ag a deire Trasná bhí seansúntaach sábháilt an scá ag enda Roland de stig sa cúil agus ag a deire tá seans ar cúlín ag a deire an son agus é sin Haran Trasnán ag Owen Burke a cad é mar seans ráis sin cíimiid a ríiste teachtasteach Eric Killeen pasta go leistigh ach blockháil den scá ag enda Roland agus ag a deire caiisiad a bheith sástan cúlín a bheith tóca.
Cluiche go mór idir gá ceanna me agus dachar bútóirí eiscin teag stát an Domhnaigh go mór san immer deisian son ag Paddy Purcell á cad é mar cúlín ag Purcell Corram a míid bauto an eile Bart Laoise Cáfis nach go meach ambreise tastáil a ríist Fan an talún an son ag Rathdowney and Abbeyleix agus is an smachtathe ag Eric Killeen ach an pas gan a bheith úntaach agus ag deireadh Liam Delaney blochail maith an son Dígur san immert le feiscint in Rathdowney and Abbeyleix de teach bauto an eile Domhnaigh ag tuirsú seansaiste an son agus ag deireadh tagann sé trasna seans ag Ross King sár cúil ag King nuair a hastig sinné ceannas na léicre in san bhór seo bhí sé ag fanacht imime le cearnóga cíime a ríist pas Cluiche de trasna an son King san ád ceart agus ceol buinte san angach aige Rathdowney and Abbeyleix ád faigh agus stadja Craobh Iomána Laoise an gábhíle agus an naidig bhrál ó dul ar neistín Leathcheannais ag am fós himmert an Spórt Laoise skillúnta go ríis isteach go háling go dtí Scott Pearson agus ag deireadh an cúlín tóca tá siad go mór an uachtar le den óman an nós Pearson leis a gceann son agus well tá Iirecht cúféidir go seascaileis ag de Roland an dá cheann Domhnach tríis turlingt imime le cearnóga agus glanta agus an ceann Creagnas a líontáin ón Fennelly is tólam a fór an teangahála go deireadh de Mainistir Laoise Cíim de ríist an son ceann Creagnas a líontáin ag deireadh na himmartha sin tuach an son ach an adó dhearrig sé an son Rathdowney and Abbeyleix begáín rómhahan agus siad a bheith go dul ar aig dín Leathcheannais